Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yavru kedileri göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi yürüyoruz. dinozor var benim. Evet. Şimdi arkadaşlar bu bir süt. Süt neden ediyor kızlar? O yüzden süt ediyor. Erkekleri öldürüyoruz arkadaşlar. Çünkü öküz et yapar. Evet. Şimdi tam şurası ediyor. Süt de boğa da eder. Arkadaşlar çok tatlı diyorlar. Evet. Ama anneleri var duman. Bizim kedimiz. Bir de beyaz sarı olan var değil mi? O erkekti. Evet. İşte. Burası. Kapı kapalı. Açacağız biz. Kapalım bakalım. Hayır açacağız. Hayır. Ne? Aha. İşte burası. Ne yapıyorsunuz lan? Video çekiyor. He? Video çekiyor. Bak. Ne videosu lan? Aa bu bizim kedimiz. Tamam. Gösterin yani. Kedi gösteriyor. He? Nereye Kedi gidiyor? göster. Şapkaya mapkaya gelmişim ya. Onlar üst katta mı var Hayır, yoksa tatlı değiller galiba onlar. burada mı? Aşağı indiler. Buradalar mı? Geziyorlar galiba onlar da. Nerede? Pis de bakalım. Hepsi pis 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 pis. Yok kimin nerede? Senin. Dur. De pis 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 pis. Nereye gidiyorsun sen? Miyav diyor. Abi miyav diyor. Demedim de Beyza kalayım gidelim. 3 yavrular var arkadaşlar. Miyav diyor. Evet Beyza gezelim. Hem boş kalmadan böyle her yeri gösterelim. Bak Engin sen bizim küçük kızlarla da olma çık sen yeni kedilere. Bak biri Engin git bak bir Uğur git bak. Tavuk var. Abi ördekler. Kas. Ana. Bu ne kız? Kız bu ne? Bu güzel. Ana. Beyza çok tatlı baksana. Ayağına ne oldu? Ayağına ne oldu? Ayağına ne oldu? İnek işte. Belki acımıştır, yer olmuştur. Burada ördekler var. Bütün hayvanlar var ve ana. Lan. Dedim. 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 Lan. Hello. Hello. Abi arkadaşlar bunu yok. Bu yok. Evet gidelim. Ördekler yapabilir abi. Bunu dikkat et. Kazlara dikkat et arkadaşlar. Kazlara ördekleri kazları böyle tak. Ne yapıyorsun? Bunun yanına geliyor. He? Gideceğiz. Buraya arkadaşlar burada köpek var. Önüne geçti. Dın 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 dın. Daha var. Ve burada her zaman gibi tavuklar var. Abi. Yatıyordu. Burada da varlar. Ama buraya çok göstermemize gerek yok ya. Burada işte her ne var. Ne? Biz kedileri arıyoruz. Şurada buzağlar vardır. Belki. An. Nerçeler. Anladın? Aa, şuradalar. Ana. Ana şimdi bir bakıyor. Bezi yakalasana gösterelim arkadaşlar. Ana. Ne tatlısın sen. Yakaladı. Ana. Ne yapıyoruz kız? Abi burada. Hadi yakala. Tamam. Gel lan. Dur, Gel oğlum. ben yakalabilirim abi. Nerede o? Aşağıda. Ya burada mı? Korkabilir o. Korkabilir. Beyza tut bakayım beni çek tamam mı? Tamam. Allah şimdi beni çek beni. Şimdi şapkadan hiçbir şey göremiyorum ki ana. Çıkar ve şapkayı ulan. Orada. Hayvanlar bitirdiniz mi? Hayır. Gün gitmediniz mi? Aha.
Vurmuşlardır. Hala çıkıyor işte bayanlarımız ya. Tuttum. Aha, kediyi göster. Ay. Abi bunu sen tut. Tut. Şimdi bunu öldürdüm. Tut hadi. Selma. Selma. Çok tatlı ya. Şu tipe bak, şu tipe. Şu tipe bak, şu boyuna bak. Küçücük boyuna bak. Tut atacak. Duman da nerede? Beyza, T-Rex'ini unutma. Bak o koltukta T-Rex var. Ve burada da Duman yatıyordu. Keyfin çok güzel bir Duman. Hı? Çok güzel keyfin ha? Oğlum. Çok güzel keyfin var ha. Başka göstereceğimiz bir şey var mı? Bana ördek yapabilir. Uzakta yap, uzakta. Uzakta yap, uzakta. Ya yapma ya. Şey. Lan. Ne yapıyorsun lan? Burnumuzu kapayın arkadaşlar, yoksa bayağı bir kötü olacak. Evet. Bu herkes neden tabletten korkuyor acaba? Allah, korktular. Allah Allah. Haberle. Heh. İyi biz. İyiyiz. Easy. Beyza. Neredesin kız? Abi de kedi. Kevin Joy ya. Çok seviyorum bunları. Ana. Duman. Duman. O biber tatlı. Kasan kısım ona. Beyza. Acaba ne tepki verecek? Şu anda yatıyor mu nasıl? Ana, şimdi bu gibi. Arkadaşlar yumuşak. Beyza bırak. Anneleri tutuyor böyle değil mi? Hı hı. Beyza şimdi bırakma. Hala tut. Seveceğiz. Çok tatlı ya. Çok tatlı. Ne oldu? Kaçar Allah, yiyor. kaçıyor. Bak ne yapıyor? Herhalde emecekler. Emecek. Üçüncüsü de gelecek de gelemiyor. Aha, Duman yatacak herhalde. Duman. Hadi lan Duman. Duman. He, sevmek mi istiyorsun? Hı? O yaman neden yatacaksın sen? He. Şimdi de tatlısını. Abi. Yat bakalım. Yaptı. Allah, emzirsene lan. La, yatmışken bu fırsatı kaçırmaman lazım. Bir tane var. Ahmet. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Beyza bay bay de. Bay bay. Bay bay.